Ondeh mandeh, rancak bana. Selamat bertemu kembali dengan Triha Channel di pagi yang cerah ini. Sekarang kita sedang berada di Kecamatan Sungai Pagu, Kabupaten Solok Selatan, Sumatera Barat. Betapa indahnya suasana pagi di Muara Labuh. Sadang mangapo, Ciak? Sadang mamasak, ha. Ondeh, pagi-pagi lah masak, liau ka pai ka sawah, ya? Iyo. Iyo, iyo, ya. Pagi-pagi lah masak pai ka sawah, ya. Yo, anak-anak ka makan pagi-pagi, tu wak pai sawah. Lah saman apo padi kini lah di sawah? Udah basiang, mah, sadang basiang. Oh, sadang basiang, ya. Iyo. Ah, iyo, iyo. Iyo. Masak nasi apo masak aia apo masak apo, ah? Masak nasi kali, ah, nasi masak aia. Iyo, iyo. Ah, taruihlah kalau tu, ya. Yo. Yo. Suasana pagi di Muara Labuah, Solok Selatan. Pagi-pagi pai malati sawah. Selamat pagi, Solok Selatan. Selamat beraktivitas, kampuangku, Solok Selatan, Sumatera Barat. Iyo, ya, iyo, Pak Den. Tuang di usahaon, ya. Oh, iya. Jadi sadang mambarasiahan apo, ya? Padi. Iyo, bako dibarasiahan yo, lai apo. Oh. Lah barapo umua padi, ya? Nan iko, ah. Ya. Ah, iyo lah dapek tangah 2 bulan lah. Oh, tangah 2 bulan, ya. Ya. Itu lai aman di musuah, ah? Ah, nan ya, iko lai, insyaallah basuak lai, mah. Lai, ya. Lai. Ah, ya, ya. Ya, aia lah cukuik mah, ah? Aia. Ya. Aia lai. Lai, aia cukuik, ya. Tapi wak kan masalah wak tabek lah itu. Oh, betul. Ko kan ado banda caciang ko sabuah. Iyo. Sahari kan di mungko magadang tu kan ado yo, apo mah, aia tabek untuak kincir sinan, Wak? Yo. Ai pun ndak ado ka basuo dek awak. Iyo, iyo. Ini kecek no, bau tibo, ai pun lah. Iyo, iyo. Pagi-pagi ayam langsung makan, anak. Banyak anjiang, ah? Hah? Apo iko, ah? Ampek. Ampek. Banyak, ya? Lah jadi mangkali, ah? Nan duo ko lah. Lah. Cari jalan, cari jalan. Kasih, ya. Ah, lapeh. Lapeh. Nah, embun menghilang, cahaya matahari semakin terang. Sejuk, nyaman di pagi hari di Muara Labuh, Solok Selatan. Nah, demikianlah tayangan ini, betapa indahnya di pagi hari di Solok Selatan. Semoga tayangan ini bermanfaat dan melepas rindu akan kampung halaman. Sampai jumpa lagi pada video yang akan datang. Terima kasih.